Hello my people, una dey welcome back to this channel. If na your first time with this, don't forget to subscribe before you go. Don't forget to turn on post notification, because na wetin go notify you be that whenever we drop hot gist for this channel. So no forget to like, no forget to comment, no forget to share. Who we get for our gist today na May Yul Edochie, as her fans don react say she dey cash out and she dey play out with emotions. So while her fans don think say she dey on the verge of serving her husband a divorce letter, May Edochie, wey be Nollywood actor Yul Edochie first wife, don reveal otherwise. So the mother of four, via her Instagram page, just reveal say she open a YouTube page wey go dey about herself, and the name na May Yul Edochie. So according to her, the Facebook and YouTube pages are named All About May Yul Edochie. So this information don vex some of her fans wey take to comment section of the post to express their disappointment. Somebody write say, "So you are still staying with Yul Edochie regardless?" Another person come talk say, "You still add Yul Edochie for YouTube channel? E be like say you and Yul dey play us, abi?" Another person come talk say, "Na better curse I go give them if all they are doing is to cash out and play with my emotions." So if you remember say a few days ago, May Edochie hint say she wan take step further to dissolve her marriage to Yul Edochie for impregnating and marry Judy Austin as a second wife. So May Edochie, when she dey reply to one comment for Instagram wey dey warn Yul Edochie to stop addressing her as im wife, thanking the fan, indicating that all is not well with herself and the popular actor. So my people, this gist na I say make I bring come give us. We no know if truly truly these people get issue for their marriage or they just dey clout chase, because to me na this thing don dey look like clout chase. Why you go say you wan divorce person but you still go open new account with the person name? Na so the thing dey work? Make una let me know down there for comment section. If na your first time be this, no forget to subscribe before you go. No forget to turn on post notification, because na wetin go notify you be that whenever we drop hot gist for this channel. Also, don't forget to like, don't forget to comment, don't forget to share, and we go see you for the next gist. Bye.